Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Jipa wiñikunamanta mañashun. Mandak Dioska hatunmi, tukuykuna alabana Diosmi, pi mana yachay tukuypa hatun Diosmari. Kan rurashkakunataka wawa wawa willanakushpa kushikunkakunami. Tukuyta ruray tukuq kan Dios rurashkakunataka washa washami yachak yachinkakuna. Achiknikuq sumaq hatun Dioslla, hatun mancharinakunata kan rurashkataka yuyarikushallami. Pi mana ruray tukuypaq hatun mancharinakunata kan rurashkataka willakunkakunami. Ñukapish kan hatun kashkataka tukuykunaman willashami. Kan hatun huyaq kashkatami yachankakuna. Kashkata rurashkamantami kantaka kantankakuna. Tukuykunami uyashkanchik ñawpa wiñaykunaka jipa wiñaykunata huchachik kashkata. Jipa wiñaykunaka ñawpa wiñaykunata huchachik kashkata imalla llakikuna, imalla problemakunamanta. Chashnami kashkanchik yuyak runakunaka chayraj jipa wiñaykunataka huchachishpami rikunkuna. Paykunaka imakunatapish chikanta rurashkamanta. Ashtawan chayri jipa wiñaykunaka achka kutin llakirishka kashkatami rikuchinkuna ñawpa wiñaykunawan. Fichillata o mana kashpaka imata mana rurakushkamanta ashtawan ñawpawan paktankapaj. Chashna kakpipish Yaya Dioska achiktami rikuchin. Paypajka tukuy generacionkuna tukuy wiñaykuna may sumak kashkata. Paypaj huyashka wawakunami kanchik. 15 watata charishpa mana kashpaka 60 watakunata charishpapish. Kutin 60 watakunata charishpa mana kashpaka 20 watakunata charishpapish shuk propósitotami charinchik tukuykunallataj. Salmo 145.4 pika rimakunmi yuyajkunaman rimashpa ama kunkarichun Yaya Dioska tukuyta ruray tukuq kashkata, chayta parlachun chayta willachunmi nin jipa wiñaykunaman. Tukuy tiempokunapimi yuyachina, shayachina, sinchiyachina kanchik ñukanchik jipa shamukuqkunapaj crinata. Tukuykunami ministinchik espiritual yaya mamakunata, paykuna rikuchichun imashina Yaya Diosta huyanata, shinallataj imashina paypaj kawsanata. Yaya Diosta mañashun, sinchi krikkunata Yaya Dios kayachun, jipa wiñaykunata ayudachun servichunkuna. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.